Isa Almasih menjadi guru. Kemari dingsanak sabarataan, kita supaya tahu nang kaya apa guru nang ganal suah hidup di dunia ini. Ngaran sidin Isa Almasih. Kita mendangarakan kaset ini bujur-bujur sambil kita melihat gambar-gambar nang ada di dalam buku. Gambar 1, Isa Almasih adalah guru kita nang paling ganal. Tumatan gambar nang ini kita kawa melihat nang kaya apa Isa Almasih mengajar lawan urang banyak. Nang dikisahakannya adalah bujur-bujur Allah nang bujur, nang bakuasa di alam semesta ini, wan nang sudah menciptakan alam semesta ini. Allah itu bujur-bujur mangasihani semuaan manusia. Tapi semuaan urang sudah baolah dosa lawan tapisah jauh lawan Allah. Apang inya baolah babuat nang jahat. Isa Almasih itu datangnya tumatan Allah. Karena itu inya mengetahui bujur-bujur tentang Allah. Isa Almasih mengajari urang banyak melalui kisah-kisah. Isa Almasih maajari kita nang kaya apa kita supaya tahu lawan Allah, wan nang kaya apa kita supaya kawa babulik lagi ke jalan Allah nang bujur. Nah, mari kita dangarakan nang kaya apa kisah ini selanjutnya. Nang kaya apa nang dikisahakan oleh Isa Almasih. Gambar 2, dua buting rumah. Isa Almasih mengisahakan nang kaya apa dua buting rumah, nang kaya apa kita lihat dalam gambar nang ini. Sebuting rumah diolah di atas batu, sampai bujur-bujur pundasinya kuat. Imbah datang angin ribut, rumah itu kada runtuh, apang pondasinya sudah kuat. Rumah nang sebuting lagi diolah di atas pasir. Imbah angin ribut datang lawan hujan turun, lalu rumah itu runtuh. Kita kawa lihat nang kaya apa rumah itu hanyut dibawa banyu baah. Isa Almasih baucap bahwa urang nang bijaksana nang kaya inya meolah rumahnya di atas batu. Nah, kita sabarataan musti nang kaya itu jua, maolah rumah lawan pondasi nang kuat. Pondasi nang kuat gasan kahidupan kita adalah kita musti percaya wan taat lawan Isa Almasih. Kalau kita bujur-bujur taat lawan ajaran Allah, maka hidup kita kada kawa dirusak oleh iblis. Bahkan sampai kita kena mati, kita masih tetap kuat. Nang kaya apa banyaknya angin ribut nang manimpa kahidupan kita. Gambar 3, tarang musti kalihatan. Tumatan gambar ini kita kawa malihat dua ikung urang nang baisi lampu. Saikung lagi maangkat lampunya ka atas, sampai tarangnya itu kawa manarangi sakaliling rumah nang lagi galap gulita. Nang saikung lagi maandak lampunya di bawah gantang. Sudah jelas, lampu itu kada kawa kalihatan tarangnya. Apang lampunya diandak di bawah gantang. Nang kaya itu jua lawan Isa Almasih. Isa Almasih disambat urang tarang banua. Karna Isa Almasih manunjukakan tarang itu lawan manunjukakan jalan manuju Allah. Yesus maajarakan lawan kita supaya kita kawa manolongi urang lain nang mamarlukan partolongan. Kalau kita manolongi urang lain wan mangisahkan jua nang kaya apa Isa Almasih lawan bubuhannya, maka bubuhannya kawa jua mandapatakan jalan manuju Allah, wan bubuhannya kawa jua mandapatakan tarang kahidupan itu. Nang kaya itu, kita musti kawa malihatakan tarang itu lawan urang lain malalui parbuatan kita nang baik. Apang nang kaya itu kawa manulung bubuhannya supaya parcaya lawan Isa Almasih. Gambar 4, jangan membalas dandam. Coba kita lihati di dalam gambar nang ini. Ada seikung tantara Romawi nang kajam. Inya lagi mamukuli urang Yahudi. Tantara ini jua maambil jubah urang nang itu. Lalu nangapa nang musti diolah tumatan urang Yahudi nang itu? Apakah inya musti mambalas dandam? Isa Almasih sudah mambari palajaran lawan kita. Jangan mambalas dandam lawan urang nang babuat jahat lawan kita. Kalau urang manampar pipi kanan kita, bariakan pulang pipi kita nang kiwa. Manurut hukum atawa aturan dunia ini, kalau ada urang nang manyakiti urang lain, maka urang nang itu musti dihukum. Tapi firman Allah mamadahakan, Allah haja nang kawa mahakimi urang nang babuat jahat, jadi kada kita sorangan. Allah pasti mahukum urang nang babuat jahat itu. Mungkin Allah handak mahukuminya salawas inya hidup, tapi Allah kena mahukum inya jua di naraka kalau inya mati. Makanya itu, Allah kada katuju kalau kita mambalas dandam. Kita musti manyarahakan parkara itu lawan Allah, wan biar Allah haja nang mahukum urang nang babuat jahat. Gambar 5, badoa. Tumatan gambar ini kita malihat dua ikung urang nang lagi badoa atau bapender lawan Allah. Nang saikung badoa di pinggir jalan sambil babulak-balik doanya. Inya baharap supaya urang lain malihat bahwa inya badoa. Tapi urang nang ini disambat urang munapik. Allah kada mau mandangarakan doa urang nang kaya ini. Isa Almasih baucap, kalau kita handak badoa, kita musti masuk ka dalam kamar kita, sabuting wadah nang tasambunyi. Nang saikung lagi, inya lagi badoa di dalam rumahnya. Kadada urang lain nang malihatnya. Cuma Allah haja nang tahu. Urang ini adalah urang nang randah hati. Inya bujur-bujur basarah lawan Allah waktu inya badoa. Allah mandangar doa urang nang kaya ini. Di dalam doa kita, kita musti mamuliakan atawa maninggikan Allah. Kita kawa mamohon lawan Allah supaya Allah manyalamatkan kita tumatan dosa, tumatan nang jahat, wan tumatan iblis. Salain kita badoa gasan kita sorangan, kita jua musti badoa gasan urang lain. Gambar 6, urang nang jahat di antara anak-anak Allah. Tumatan gambar ini kita kawa malihat urang-urang nang jahat. Bubuhannya lagi mahamburakan bibit alalang di pahumaan urang, lagi ditanami lawan bibit nang baik. Bubuhannya manggawi nang kaya itu, apang inya musuh tumatan urang nang baisi pahumaan nang itu. Urang nang baisi pahumaan itu kada kawa mancabut alalang itu. Apang kalu inya mancabutnya, taumpat jua tanamannya nang baik. Jadi inya musti manunggu pas waktunya mangatam, hanyar inya kawa mamisahakannya. Allah jua baolah nang kaya apa nang ampunnya pahumaan itu. Allah kada manangati iblis maandak urang-urang nang jahat di antara anak-anak Allah di dunia ini. Tapi kalau sudah waktunya datang, Isa handak datang mamisahakan iblis lawan pangikut-pangikutnya tumatan urang-urang nang parcaya wan taat lawan Allah. Iblis lawan pangikut-pangikutnya nang jahat ditimbai oleh Allah ka dalam api naraka. Tapi Isa Almasih kena mangumpulakan urang-urang nang parcaya supaya diam lawan Inya di akhirat. Gambar 7, anak-anak Allah. Suatu hari, banyak urang mambawa anak-anaknya lawan Isa Almasih. Bubuhannya handak supaya Isa Almasih manjamah kakanakan itu, wan supaya Isa Almasih badoa lawan Allah gasan kakanakan itu. Tapi murid-murid Yesus mancoba manangati kakanakan itu, lawan manyuruh supaya kakanakan itu bajauh. Tapi Yesus baucap lawan murid-muridnya, "Biarkan haja kakanakan itu datang lawan Aku. Jangan manangati bubuhannya. Apang Karajaan Allah adalah gasan urang-urang nang kaya kakanakan ini." Imbah itu, Isa Almasih baucap pulang lawan murid-muridnya, "Kalau ikam kada handak barubah, lawan kada baisi kalakuan nang kaya kakanakan ini, maka bubuhan ikam kada masuk jua ka dalam Karajaan Allah." Dingsanak sabarataan, Urang nang merandahkan dirinya engkaya kanak-kanak ini, inyalah nang taganal di dalam Kerajaan Allah. Tapi bubuhannya nang pina cakah dan maanggap urang nang ganal, bubuhannya kada kawa jadi pangikut Isa Al-Masih nang baik. Gambar 8, kambing kibas nang hilang. Di sini Isa Al-Masih bakisah nang kaya apa kambing kibas nang hilang. Ada saikung nang bisi inguan 100 ikung kambing kibas. Tapi saikung di antara samuaan kambing kibas itu ada nang hilang sorangan. Inya tasasat lawan pahabisannya hilang. Jadi urang nang baisi kambing kibas itu maninggalakan kambing kibasnya nang 99 ikung. Inya tulak mancari kambing kibas nang saikung nang hilang itu. Imbah inya mandapatakan pulang kambing kibas nang hilang itu, inya kasukaan banar. Bahkan inya labih kasukaan banar tumatan kambing kibasnya nang 99 ikung itu. Nang kaya itu jua manganai Allah. Allah kada mahandaki saikung pun nang hilang apang maumpati jalan iblis. Isa Al-Masih disambat gambala nang baik. Apang Yesus datang kasan manyalamatkan urang-urang nang tasasat, sama lawan gambala nang mancari kambing kibasnya nang hilang tadi. Bahkan Isa Al-Masih hakon mambariakan nyawanya kasan kita nang badosa, gasan manyalamatkan kita tumatan hukuman naraka lawan kuasa iblis. Gambar 9, maampuni urang nang lain. Suatu hari, ada saikung raja lagi mangumpulkan hamba-hambanya. Inya mandapatakan saikung hambanya nang bisi utang nang ganal sampai bajuta-juta rupiah. Tapi hamba itu kada kawa mambayari sama sakali. Lalu raja itu manyuruh supaya hambanya itu lawan kaluarganya samuaan supaya dijual manjadi budak. Tapi hamba itu mamohon banar lawan raja, supaya raja itu kawa mambari waktu lagi lawan inya gasan mambayar utangnya. Raja marasa kasihan banar lawan hambanya ini. Lalu raja maampuninya lawan mahapusakan samuaan utang-utangnya. Imbah hamba itu bulik tumatan situ, lalu apa nang tajadi? Hamba itu kaluar lawan badapat lawan hamba nang lain nang baisi utang lawan inya. Utangnya itu sadikit haja, sakitar ratusan rupiah haja. Lalu inya mencekek hamba nang itu lawan mamaksa supaya mambayari utangnya. Lalu hamba itu dimasukannya dalam panjara, apang kada mau mambayar utangnya. Tapi hamba nang lain malihat apa nang tajadi waktu itu, lalu bapadah lawan raja. Raja marasa sarik banar lawan hamba nang itu. Lalu raja itu manyuruh manangkap hamba itu lawan mamasukannya ka dalam panjara gasan salawasan. Allah handak maampuni sagala apa dosa nang sudah kita olah. Tapi kita musti jua maampuni lawan urang nang basalah lawan kita. Gambar 10, kemurahan hati Allah. Ada saikung tuan tanah nang lagi mancari urang nang handak bagawi di pahumaannya. Wan gasan upahnya bagawi sahari, bubuhannya satuju dibayar sabuting duit perak. Pas puhun kamarian, urang-urang nang itu datangan handak maambil upahnya. Tapi apa nang tajadi? Urang nang panambaian dibari upah, urang nang hanyar haja bagawi pada kamarian. Inya bagawi satumat haja, tapi inya mandapat upah sabuting duit perak jua, sama lawan nang urang lain nang bagawi saharianan. Urang nang kadua nang mandapat upah, urang nang bagawi hanyar satangah hari. Wan urang nang pahabisan manarima upahnya adalah urang nang sudah bagawi saharianan. Tapi samuaannya bubuhannya manarima upah nang sama, sabuting duit perak. Urang nang sudah bagawi saharianan itu sarik, apang inya kada mandapat upah nang banyak. Padahal bubuhannya sudah satuju lawan nang ampun pahumaan dibayar sabuting duit perak sahari. Isa Al-Masih mambari palajaran nang kaya itu jua lawan Allah. Allah itu bujur-bujur adil, tapi Allah itu baik hati lawan murah hati. Allah mambariakan hidup nang kakal siapa nang parcaya lawan Isa Almasih. Apang itu pambarian tumatan Allah nang kada kawa diusahakan ulih manusia atau mandapat apang inya babuat baik. Gambar 11, bajaga-jaga haja. Isa Almasih mangisahakan nang kaya apa 10 ikung babinian nang lagi mahadangi panganten lalakian datang. Lima ikung tumatan babinian itu adalah babinian nang bijaksana, wan lima ikung lagi adalah babinian nang bungul. Nang kaya apa kita lihat di dalam gambar ini. Pas waktu nang kada kita sangka, lalu panganten lalakian itu datang tangah malam. Babinian nang bijaksana tadi sudah siap sadia manyambutnya. Apang inya sudah manyadiakan banyak minyak gasan palitaannya. Nang kaya babinian nang bungul tadi, inya kahabisan minyak gasan palitaannya. Makanya inya musti tulak mancari minyak. Pahadangan inya tulak itu, lalu datang panganten lalakian tadi. Lalu inya masuk lawan lawang dikunci. Imbah babinian nang bungul tadi datang, lalu inya bakuciak, "Buka lawang gasan kami!" Tapi panganten lalakian itu manjawab, "Kada kawa, aku kada patuh lawan ikam." Damini Isa Almasih ada di akhirat. Kena pada hari-hari nang kada kita katahui, Sidin datang lagi gasan mandapati kita, yaitu pada waktu nang kada kita kira-kira. Isa Almasih handak mambawa urang-urang nang parcaya, yaitu urang-urang nang sudah siap sadia bakal diam di akhirat. Jadi, bajaga-jagalah kita mahadangi datangnya Allah. Apang kita kada tahu pabila Sidin datang. Gambar 12, hamba nang kada satia. Saikung urang nang sugih lawan tapandang handak batulakan ka wadah nang jauh dalam waktu nang lawas. Tapi, sabalum inya tulak, inya mangiau hamba-hambanya. Inya mambari duit lawan hamba-hambanya gasan bausaha. Hamba nang partama dibari lima mata duit. Inya tulak badagang lawan mandapat ujungan lima mata duit lagi gasan tuannya. Hamba nang kadua dibari dua mata duit. Inya jua mausahakan duit nangitu, lawan inya mandapat ujungan dua mata duit lagi gasan tuannya. Hamba nang katiga dibari sabuting mata duit. Tapi hamba nang ini babeda banar lawan nang lain. Inya manyambunyiakan duit itu di dalam tanah. Padahal duit nangitu duit tuannya nang musti diusahakan gasan inya bausaha. Jadi inya kadada mandapat ujungan tumatan duit itu apang disambunyiakannya. Pada waktu tuannya bulik, tuannya tadi mangiau hamba-hambanya lawan mambariakan hadiah lawan hamba-hambanya. Tapi hambanya nang manyambunyikan duit nangitu, inya disariki oleh tuannya apang pangoler. Tuannya itu lalu mausir hamba nangitu kaluar pada rumahnya. Dingsanak sabarataan, nang kaya apa kita supaya siap manyambut kadatangan Isa Almasih? Isa Almasih katuju supaya kita satia bagawi gasan Inya sampai Inya datang pulang. Isa Almasih katuju supaya kita mangasihi lawan manulungi urang lain, awan mambawai inya supaya parcaya maumpati Isa Almasih. Kena imbah waktu itu Inya datang lagi, lalu Isa Almasih kan baucap lawan kita, "Bagus gawian ikam, hamba-Ku. Masuklah lawan umpatlah basanang-sanang lawan Aku." Isa Almasih sebagai seorang penyembuh dari segala sakit penyakit. Gambar 13, Isa Almasih dipermandikan. Tumatan gambar nang ini kita kawa malihat apa nang sudah diolah Isa Almasih sabalum Inya maajar. Urang nang ada lawan Isa Almasih di dalam sungai nang ini ngarannya Yohanes. Yohanes sudah tahu bahwa Isa Almasih tumatan Allah itu bakal datang. Makanya itu Yohanes sudah mamadahakan lawan urang-urang Yahudi supaya bubuhannya lakasi batobat. wan supaya bubuhannya babalik tumatan jalan nang jahat maumpati Isa Almasih. Urang-urang nang parcaya lawan ucapan Yohanes, bubuhannya dimandikan lawan banyu. Bubuhannya manggawi hal nang ini sabagai tanda bahwa bubuhannya sudah mangubah cara hidup bubuhannya, wan bubuhannya sudah mulai hidup nang manyanangkan hati Allah. Pas waktu itu, Isa Almasih datang jua lawan Yohanes. Padahal Isa Almasih kada parnah manggawi hal-hal nang kada baik. Imbah Yohanes mamparmandikan Isa Almasih, ada hal-hal nang bujur-bujur manakjubkan. Tiba-tiba langit tabuka wan Roh Allah turun ka atas Isa Almasih. Roh itu babantuk nang kaya burung dara. Lalu tadangar suara Allah tumatan akhirat, "Ikam adalah Anak-Ku nang Kukasihi." Hal nang ini bujur-bujur mamadahakan bahwa Isa Almasih datang tumatan Allah. Mulai waktu itu, Isa Almasih lalu manggawi banyak mujijat gasan malihatakan lawan urang banyak bahwa Inya diutus tumatan Allah gasan manyalamatakan manusia. Gambar 14. Isa Almasih mangiau murid-murid-Nya. Isa Almasih mamarlukan bujur urang-urang gasan manulungi Inya di dalam palayanan. Yesus handak maajari urang-urang ini manganai Allah, supaya bubuhannya kawa jua maajarakan palajaran nang itu lawan urang nang lain. Waktu Isa Almasih bajalan di pinggir danau, Inya malihat urang-urang nang lagi manangkap iwak. Ngaran inya adalah Petrus lawan Andreas. Isa Almasih baucap lawan bubuhannya, "Mari, umpati Aku. Aku handak manjadikan ikam jadi palunta manusia." Lalu bubuhannya mahancap maninggalkan gawiannya lalu maumpati Isa Almasih. Imbah itu, Isa Almasih mangiau jua Yohanes lawan Yakobus. Bubuhannya bujur-bujur taat lalu umpat lawan Isa Almasih. Isa Almasih mamilih 12 ikung nang bakal jadi murid-Nya, nang gasan manulungi Inya. Bubuhannya banyak malihat mujijat-mujijat apa nang diolah oleh Isa Almasih. Kalau kita taat lawan Isa Almasih lawan umpat lawan Inya, kita kawa jua jadi murid-Nya nang baik. Gambar 15. Urang nang waras tumatan panyakitnya. Ada saikung urang nang lagi kena panyakit kusta datang lawan Isa Almasih. Inya sujud di hadapan Isa Almasih lawan mamohon, "Tuhan, kalau Pian handak, Pian kawa ulun manjadi waras." Urang nang lain marasa takutan handak baparak lawan urang nang ini, apang inya mandarita panyakit kusta. Tapi Isa Almasih marasa kasian lawan inya. Isa Almasih lalu maulurakan tangannya lalu manjapai ka awak urang nang itu. Isa Almasih baucap, "Aku hakon, maka ikam waraslah." Pas waktu itu jua maka urang itu jadi waras. Urang itu kasukaan banar, lalu inya bakisah lawan urang nang lain. Dingsanak sabarataan, dosa itu nang kaya panyakit rohani lawan kita. Dosa maolah kita bapisah lawan Allah, nang kaya apa panyakit urang tadi nang manjauhkan inya tumatan urang nang lain. Tapi kalau kita datang lawan Isa Almasih, maka Isa Almasih cagar mawarasakan kita, wan Isa Almasih handak mahilangakan dosa kita. Gambar 16. Urang nang lumpuh kawa bajalan. Parahatan nang itu, Isa Almasih lagi maajar di dalam rumah. Sidin maajarakan manganai Allah lawan urang banyak. Lalu datang ampat ikung urang nang lagi mambawa urang lumpuh lawan Isa Almasih. Tapi karna banyak banar urang di rumah waktu itu, sampai inya kada kawa masuk ka dalam rumah. Lalu urang nang baampat itu naik ka atas rumah, lalu mambuka atap rumah itu. Imbah itu, lalu inya manurunkan urang nang lumpuh itu tumatan atas rumah. Coba lihati, urang nang lumpuh itu turun pas di hadapan Isa Almasih. Isa Al-Masih bujur-bujur malihat imannya nang ganal di hadapannya. Lalu Isa Al-Masih baucap lawan urang nang lumpuh itu, "Anakku, dosa ikam sudah diampuni." Ahli-ahli agama sarik banar imbah mandangar ucapan Isa Al-Masih itu. Ujar bubuhannya, Allah haja nang kawa maampuni dosa urang. Bubuhannya kada paham bahwa Isa Al-Masih itu adalah Allah. Imbah itu, Isa Al-Masih baucap pulang lawan urang nang lumpuh itu, "Badiri ikam wan bawa paguringan ikam ni ka rumah." Urang nang itu lalu langsung badiri dan waras. Inya langsung mambawa paguringannya lalu bulik ka rumah. Bujur-bujur sanang banar hatinya bahwa inya sudah waras bujur. Kita jua sabarataan bujur-bujur marasa sanang bahwa Allah sudah maampuni dosa-dosa kita, sampai kita mandapatakan hidup nang kakal itu. Gambar 17, tangan nang lumpuh lawan hati nang karas. Tumatan gambar ini kita malihat Isa Al-Masih di dalam rumah ibadah. Bubuhan ahli-ahli agama ada jua di dalam rumah ibadah nang itu. Hari nang itu adalah hari Sabat, hari nang khusus gasan urang-urang Yahudi baibadah. Jadi bubuhannya kada boleh manggawi apa jua pun pada hari nang itu. Di dalam rumah ibadah itu datang saikung urang nang lumpuh tangannya subalah. Bubuhan ahli agama lalu malihat-lihat kalu ai Isa Al-Masih maobati pulang lawan urang nang itu. Bubuhannya handak manyalahkan Isa Al-Masih. Apang Isa Al-Masih kada taat lawan hukum urang Yahudi. Tapi Isa Al-Masih tahu akan hal nang itu. Lalu Isa Al-Masih batakun lawan bubuhannya, "Manurut agama, apa nang bulih kita olah hari ini? Apakah manulungi urang atawa manyakiti urang?" Bubuhan ahli agama itu kada mau bapander apa-apa. Hati bubuhannya bujur-bujur karas. Lalu Isa Al-Masih baucap lawan urang tangannya nang lumpuh nang itu, "Kujurakan tangan ikam." Urang itu mangujurkan tangannya, lalu tangannya jadi waras. Dingsanak sabarataan, kita memang musti baibadah lawan manyambah Allah. Tapi Allah jua bafirman lawan kita bahwa kita musti mangasihi urang lain wan manulung urang lain. Gambar 18, Isa Al-Masih manaduhakan angin topan. Tumatan gambar ini kita malihat Isa Al-Masih lawan murid-muridnya. Bubuhannya ada dalam jukung handak manyubarang ka danau nang ganal. Imbah bubuhannya manyubarang, kada disangka-sangka datang angin topan nang ganal. Banyu mulai masuk ka dalam jukung itu, dan kalihatannya jukung itu sudah mulai handak tanggalam. Tapi waktu itu, Isa Al-Masih lagi taguring di buritan jukung itu. Murid-muridnya datang handak mambangunkannya. Bubuhannya baucap, "Guru, apakah pian kada paduli bahwa kita ini handak binasa?" Isa bangun lalu baucap ka angin topan itu, "Diamlah, tananglah." Lalu angin topan itu manjadi rada wan tanang. Lalu Isa Al-Masih baucap lawan murid-muridnya, "Kanapa bubuhan ikam jadi takutan? Apakah bubuhan ikam kada parcaya lawan Aku?" Murid-muridnya jadi takjub lalu baucap, "Siapakah urang nang ini, sampai angin topan tunduk lawan taat lawan Inya?" Dingsanak sabarataan, kita tahu bahwa Isa Al-Masih itu adalah Allah. Makanya itu kita kada parlu takutan. Apang kakuasaan Isa Al-Masih labih ganal tumatan kakuasaan alam, lawan labih ganal tumatan kakuasaan roh-roh nang lain. Kita kawa parcaya lawan Isa Al-Masih nang salalu malindungi kita, wan nang mambarikan lawan kita damai sejahtera waktu kita mahadapi masalah-masalah dalam kahidupan kita. Gambar 19, saikung babinian nang diwarasakan. Apakah dingsanak sabarataan kawa malihat bebinian di tangah-tangah urang banyak nang ini? Bebinian nang ini sudah mandarita panyakit pandarahan salawas 12 tahun. Inya sudah mandangar bahwa Isa Almasih kawa maobati urang nang garing. Lalu inya bapikir dalam hatinya, "Kalau aku manjapai aja jubahnya, pasti aku waras." Maka diam-diam lalu bebinian itu manjapai jubah Isa Almasih. Imbah itu, panyakit pandarahannya lalu waras. Tapi Isa Almasih marasa ada kakuatan nang kaluar tumatan dirinya. Isa Almasih batakun, "Siapa nang manjapai jubahku?" Di sakulilingan Isa Almasih bujur-bujur banyak urang. Tapi bebinian nang tadi itu tahu bahwa Isa Almasih batakun manganai dirinya. Lalu inya datang di hadapan Isa Almasih wan sujud sambil katakutan. Inya mangesahakan nang kaya apa inya jadi waras tumatan panyakitnya. Isa Almasih baucap lawan inya, "Iman ikam sudah manyambuhakan ikam. Jadi bulik aja ikam lawan damai sajahtera." Dingsanak sabarataan, Isa Almasih tahu apa nang kita sambunyiakan hal-hal tumatan urang lain. Makanya datang lawan Isa Almasih wan padahakan samuaan masalah ikam, wan kita parcaya bahwa Sidin kawa manulungi kita. Gambar 20, anak nang mati hidup lagi. Isa Almasih lagi dalam parjalanan handak manuju rumah Jairus. Jairus itu urang nang panting, tapi anak babiniannya lagi garing bangat. Tapi sabalum Isa Almasih sampai ka rumah Jairus, kakanak itu sudah maninggal. Isa Almasih baucap lawan Jairus, "Jangan takutan, tapi tatap ikam parcaya." Isa Almasih minta lawan Jairus bahwa inya tatap parcaya lawan inya, bahwa Isa Almasih kawa mawarasakan anak nang itu. Parahatannya sampai di rumah, urang-urang di rumah Jairus lagi batatangisan. Isa Almasih cuma mambawa Jairus wan bininya awan tiga ikung muridnya masuk ka dalam kamar anaknya nang sudah maninggal nang itu. Imbah itu, Isa Almasih lalu mamingkut tangan kakanak nang maninggal itu. Inya baucap, "Anak babinian, aku baucap lawan ikam, bangun!" Anak babinian itu lalu bangun wan bajalan. Inya hidup pulang lawan bubuhannya mambari makan. Dingsanak sabarataan, Isa Almasih baisi kuasa atas kamatian. Urang-urang nang parcaya lawan Isa Almasih wan bujur-bujur maumpati Isa Almasih, kada parlu takutan lawan kamatian. Apang Isa Almasih bakal mahidupakan kita pulang pada akhir jaman. Gambar 21, iman bebinian nang asing. Ada seikung bebinian asing atau bebinian Kanaan datang mahadap Isa Almasih. Inya baisi anak bebinian seikung nang lagi kasarungan. Roh jahat nang mamasuki anaknya itu maolahinya sakit lawan handak maninggal. Inya maminta lawan Isa Almasih supaya mausir roh jahat itu tumatan anaknya. Tapi Isa Almasih baucap lawan inya bahwa Isa Almasih datang kasan manulung urang-urang Yahudi aja dahulu. Kalau Isa Almasih manulung urang-urang asing badahulu tumatan urang-urang Yahudi, itu sama aja baarti mambari makan gasan anjing badahulu sabalum mambari makan gasan kakanakan. Babinian nang itu baucap lawan Isa Almasih, "Bujur, Tuhan, tapi anjing-anjing jua mandapat makanan tumatan sisa-sisa nang digugurakan oleh kakanakan." Imbah itu, Isa Almasih manjawabnya, "Ikam baisi iman nang ganal. Ikam bakal mandapat apa nang ikam minta." Lalu babinian itu bulik ka rumahnya. Sasampainya di rumah, anaknya sudah waras wan roh jahat sudah kaluar tumatan anaknya. Dingsanak sabarataan, Isa Almasih mangasihi tiap-tiap urang tumatan sagala suku wan sagala bangsa. Yesus bakahandak supaya kita samuaan parcaya lawan Inya, wan supaya kita bebas tumatan kuasa Iblis. Gambar 22, urang nang tuli kawa mandangar. Ada barapa ikung urang mambawa laki-laki lawan Isa Almasih. Urang itu sudah tuli tumatan inya diranakakan, sampai inya kada kawa bapander. Isa Almasih mambawa urang itu kaluar tumatan urang banyak. Lalu Isa Almasih mamasukan talunjuk jarinya ka dalam talinga urang nang itu. Lalu Isa Almasih baludah ka tanah, lalu manjapai ilat urang nang itu. Isa Almasih batangadah malihat ka langit, lalu baucap lawan urang nang itu, "Tabukalah!" Pas waktu itu jua urang nang itu kawa mandangar, lawan inya kawa bapander lawan baik. Urang-urang lain marasa takjub lawan baucap, "Isa Almasih mambuat samunyaan manjadi baik. Nang kaya urang nang tuli kawa mandangar, urang nang bisu kawa bapander." Dingsanak sabarataan, Isa Almasih kawa jua mambuka talinga kita, sampai kita kawa mandangar wan mangarti firman Allah wan baik. Isa Almasih kawa jua maandak ucapannya di dalam muntung kita, supaya kita kawa bapander wan mamujinya. Itulah nang sabujurnya nang musti kita gawiakan. Gambar 23, urang nang picak kawa malihat. Tumatan gambar ini, kita kawa malihat urang nang picak. Isa Almasih mambawa urang itu kaluar tumatan kampungnya. Imbah itu, Isa Almasih lalu baludah ka mata urang nang itu, wan Sidin batakun lawan inya, "Apakah ikam sudah kawa malihat?" Urang itu manjawab, "Aku malihat urang. Bubuhannya angkaya puhun-puhun nang lagi bajalan." Lalu Isa Almasih manjapai pulang ka mata urang nang itu, sampai urang nitu kawa malihat tarang banar. Bujur-bujur sanang banar hati urang nang itu bahwa inya kawa malihat Isa Almasih. Dingsanak sabarataan, kita jua marasa bujur-bujur sanang bahwa kita sudah tahu lawan Isa Almasih nang jadi Juru Selamat kita. Isa Almasih maolah kita kawa malihat wan mangarti lawan firman-Nya. Gambar 24, Isa Almasih bakuasa tumatan Iblis. Ada saikung urang tuha mambawa anaknya lawan murid-murid Isa Almasih. Inya maminta supaya murid-murid Isa Almasih mausir roh jahat tumatan anaknya. Tapi murid-murid Isa Almasih kada kawa manggawi hal nang itu. Imbah itu Isa Almasih datang. Imbah roh jahat itu malihat Isa Almasih, roh jahat itu maolah kakanakan itu awaknya manjadi karas kajung. Kakanak itu gugur ka tanah, baguling-guling, lawan muntungnya babuihan. Abahnya anak nang itu sudah putus asa, apa kawa Isa Almasih manulung anaknya. Tapi Isa Almasih baucap, "Kadada nang mustahil gasan urang nang parcaya." Imbah itu urang banyak lalu datang lalu mangurumbungi. Lalu Isa Almasih baucap lawan roh jahat nang itu, "Kaluar tumatan kakanak itu, wan jangan lagi masuk ka dalamnya." Roh jahat itu kaluar tumatan kakanak itu sambil bakuciak. Lalu kakanak itu waras. Kada lawas imbah hal itu tajadi, bubuhan ahli agama Yahudi mambunuh Isa Almasih. Tapi saat itu Isa Almasih maolah mujijat nang paling ganal. Isa Almasih hidup pulang tumatan kamatiannya. Isa Almasih sudah mangalahkan Iblis wan kuasa maut salawasan. Isa Almasih labih ganal tumatan roh-roh, dewa-dewa nang ada di dunia ini. Apang Isa Almasih baisi kuasa nang jauh malabihi samunyaannya itu. Apang Isa Almasih itu satu-satunya Allah nang bujur. Isa Almasih mambari barkah lawan dingsanak sabarataan.